Йӗпе-сапара ҫурт тӑрринчен шыв анни тӗп хулари Никитин урамӗнчи тӑххӑрмӗш ҫуртра пурӑнакансемшӗн пуҫ ватмӑш пулса тӑнӑ. Ҫурхи тумлана пула ҫынсен темиҫе хут электричествӑсӑр та ларма тивнӗ. Леонид Петров каласа кӑтартать. Ҫак кадрсене ку ҫуртри пӗр хваттерте пурӑнакансем ҫичӗ ҫул каялла ҫуркунне ҫумӑр вӑхӑтӗнче ӳкернӗ. Маччаран тата стена тӑрӑх анакан шыва ҫынсем тирӗк лартса пуҫтараҫҫӗ. Унтанпа пӳрте пӑхса тӑракан компани ҫивиттине пӗрре мар сапланӑ. Апла пулин те кӑҫалхи ҫурхи ӑшӑ кунсем хваттер хуҫисен кӑмӑлне ҫав-ҫавах пӑснӑ. Йӑлӑхса ҫитрӗмӗр ӗнтӗ ун пек пурӑнса эпир. Крышӑран шыв юхнипе, стенасем йӗп-йӗпе. Килте те ҫавӑн пек люстрӑран, лампочкӑсенчен те шыв тумланатчӗ. Обойсем уже ҫыпӑҫмаҫҫӗ, пӑтасем ҫинче кӑна. Стенасем те йӗп-йӗпе, лестница панчи те унта веҫех йӗпех. Электрощитовойне шыв кӗрсе ҫулӑм тухать. Ачасемпе пурӑнма ун пек страшно. Шыв уйрӑмах коридорта вӑйлӑ юхать. Ҫакна сарӑхса ларнӑ стенасем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫулталӑк каялла электрощит нӳрелнипе премӗш подъездра пиллӗкмӗш хутра пурӑнакансем темиҫе кун ҫутӑсӑр ларнӑ. Кӑҫал та ун пекки пӗрре мар пулнӑ, теҫҫӗ ҫынсем. Юхсаннипе сӑмӑкка туса счетчик ҫунса кайрӗ. Ҫунса кайнипеле виҫӗ кун ҫиветсӗр лартӑмӑр. Продуктисем пӑсӑлаҫ. Ҫуркунне ун чухне ҫавӑн пекех ҫанталӑк сивӗ мар. Вара электриксене вызова туса чӗнсе вӗсен килчӗҫ, нимӗн те ҫуккӑ. Пӗр инструмент те ҫуккӑ, даже провод татки ҫук вӗсен. Веҫ хамӑн илме тиврӗ. Южныйне кайса илсе килтӗм. Вара илсе килсен вӗсем туса пачӗҫ те ӗҫленӗшӗн укҫа ыйтса кайрӗҫ. Тӳлерӗм, ман ӑҫта кайса ӗҫлетсе ларас килмест. Галина Владимировна электричествӑран пушар пуласран та шикленет. Унӑн мӑшӑрӗ пӗрремӗш ушкӑн инваличӗ. Ӑнсӑртран ҫулӑм тухсан ҫӳлти хутран ҫӑлӑнасси шухӑшлаттарать. Ҫитменнине шыв кайнӑран хваттерти балкон кӗтесӗсем кӑвакарнӑ. Ку вара сывлӑхшӑн сиенлӗ. Пирӗн балконта юхтарать. Пӗрремӗш ҫул кӑна мар ӗнтӗ, миҫе ҫул пурӑнатпӑр. Пӗлтӗр сӑрларӑм ӗнтӗ ӗҫ шпаклевать туса, мӑн туса, кисен сапласа юхтартӑм. Кӑҫал каллех. Стена кунти ӗнтӗ уже плесеньпе покрываться турӗ, халь ытла хытман те мар-ха ӗнтӗ. Тытах юхтарсан крышине тасатсан пек юхмасть пек ӗнтӗ. Унсӑрӑн питӗрсе хунӑ та хамӑн хӑварма юрамасть. Тасатмаҫҫӗ вӗсем нихҫан та крышисене курман, пирӗн добра крыши тасатнине. Тасатсан пек юхмасть пуль-ха ӗнтӗ вӗсем. Виноватла ҫип. Балкон рами ларттарман та сирӗн ҫампа шыв юхать теҫ. А балкон рамине ларттарсан унта шурпе те пӗчӗккӗ кӑна вӗт-ха ӑна шӑтӑк тумасть. Мӗнле юхмалла вӑл? Хӑйсен нушипе ҫуртра пурӑнакансем тӗрлӗ алӑка пӗрре мар шакканӑ. Чиновниксем патне ҫырусем ҫырнӑ, суда та панӑ. Саккун ҫуртра пурӑнакансем майлӑ пулнӑ. Вара суд йышӑну кӑларнӑ. Ҫак пирӗн квартирта ЗАО «Южный» пире пӗтӗм обойсене ремонт туса пама тесе каланӑччӗ вӗсене. Но вӗсем ниҫта та ним те туса паман, пире улӑштарса паман. Мӗнле пулнӑ ҫавӑн пекех хамӑр вӑйпа веҫех улӑштарнӑ. Аптранипе хваттер хуҫисем ку ыйтупа пирӗн телерадиокомпание тухрӗҫ. Эпир тӳрех ҫурта пӑхса тӑракан пӗрлешӗве ҫул тытрӑмӑр. Унта пире Никитин урамӗнчи тӑххӑрмӗш пӳртре пурӑнакансен нушине лайӑх пӗлни ҫинчен каларӗҫ. Пирӗн вӑхӑт мартра обращени ҫитнӗ ҫынсен, что крыша юхать. Эпир ачасене сразу ятӑмӑр крыша татма рабочисене, крышӑна тасатрӑмӑр, но шутларӑмӑр, что ливневка шӑнса ларать. Но, оказывается, получается, ҫантан мар, таҫта тепӗр ҫӗтрен кӗрет. Юсав ӗҫне плана кӗртнӗ. Пӗрремӗш подъезд июнь уйӑхӗнче полностью улӑштаратпӑр. Стяжка тӑватпӑр и линокромпа веҫ витсе хуратпӑр. Ҫуртра пурӑнакансен халӗ ҫу кунӗсем ҫитессе кӗтмелли кӑна юлать. Эпир те ку ыйтӑва асӑрхасах тӑрӑпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Семен Антонов.